Катановтың адынаң Хакас гимназиязында ікі кӱн изере ОБЖ предметче республика олимпиадазы ирткен. Анда пӱӱл тиксі Хакасиядаң чыылысхан 30 азыра олған пілістерін сынасхан. Таныхтир кирек, Москва чыл сай наа правилалар киріп, марығларны сидіктең сидік ле идіп одырча. Первый медицинский помощь палалар, анаң хайди суға сайланчатхан кізіні спасать полчалар. Паза оларның пар спортивный состязаниелер полча, узеллер палғапчалар, мында тимнеп салғаннар. Килчелер пістің пу олимпиаданы апарчалар МЧС-тағылар, медицина, катастрофтың представитель килчелер. Олар постарының задание, чыл сай кӧмес разный заданиелер полча. То сайығдаң палғалыстығ, то чолдаң, правила дорожного движения палалар мағат пілерге киректер. Иди пастағы кӱнде ӱгренҷілерге теория сурығларын нандырарға киліскен. Анда чол правилаларына, имнег киреене, кізее полызығ пиреріне, арачыланысха паза армияда служба иртеріне чарылған сурығлар полғаннар. Ікінҷі кӱнінде ол пілістерні чуртаста хайди тузалан полчатханнарын кӧзіт пиргеннер. Пу предмет, мин сағынчам, кирек ниме чуртаста. Кӱнінде телевидениеде кӧрзең, хайдағ сайылығлар пол парча. И пісте улуғ даа кізі пілбинчезің, хайди поларға кирек. Ӱрт пасталыбысса, пірее хайдағ-да ниме полза, кізіге хомай полча, например, хайди ноо ниме дее кирек, палалар аны ӱгренчелер уроктарда. Анзы мағат, чуртасха кирек ниме ол. Амды прай сыныхтағлар паза санастырғлар соонаң мындағ салтарлар сығыс килділер. Тоғыс класстар аразында республиканың чиңісчізі Наталья Ермакова пол парған. Ол Пидігі школа-интернаттың ӱгренҷізі полча. 10 класстар аразында прайзының азы Асхыс посёлоктағы ортама школаның ӱгренҷізі Елена Тюкпиекова сапхан. 11 класстар аразында пастағы орында Алексей Захаров пол парған. Ол ідӧк Пидігі школа-интернаттың ӱгренҷізі полча. Мындағ оңдайнаң талағны регион синінде ирт полғаннарға ӱгренҷілернің Россия олимпиадазында араласарға чол азыл парды. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.